Ingdeng throksi All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition amei Deopani College along kepadopon. Amtereng pen Borgang kacheleng PWD atovarpi akele kaheno parpik ajok rat atum kacheleng kesung nang. Ingdeng throksi All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition amei Deopani College along kepadopon. Lakha 24 Deopani constituency keparlo Santipur Deopani College along ingdeng throksi kechok amei kapamanpon. Nini apharman ingdeng throksi kechok All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition amei kepadopon. Laso amei along krehini college mate krehini aterang atum kachetongpon do. Lapen kecheng arni pen kachepatepon asonson padopon bomsi bangso amei along lo charli mate student atum aning arong pen mei along dodun. Anparta laso amei along lammet kuru ameiphu lapen kaprek kaprek aluhi atum ta ladak chetongdun. Mei along aluhi sarpo kachopha pen kachetongdun lake akehai EM Surya Rongphar lapen local MAC akehai Sorbon Kumar Telangana alanglitum chetongdunsi lo kacharli kapaphrangpon muchotji aphan than tekang. Lapen akehai Surya Rongphar pen si Borsing Rongpi Lunkan amalin kangpu ajaimek enpon pen ingpu pitekanglo. Japralangso pen Muniram Teron, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Nelitum bor-ibomlo, dak governing body lapen dak local MAC, Telangana kehai alam dak batai batai, batai batai, kumpul dun, isi along kumpul dun, no? Lasi public ke labangso along hini, ticket, bak do, hadak longlo pulotangte, sorkar pen labangso akle ini pun akan chenglo, kaprek awas hai dun po. Non dak abangke alongle ta kavelo, ako bang alongle masi non abangke position lo kikim ta kangton, masi ahok ason lo, ahok lo labangke, sindur milo, sumar si ong. Nelitum isi la pining labangso program kechak pen akeduk kesung pu abangke mo pen pulo permanent building ave, temporary angse lang. Lasi education EM sir aphan sitame prapjin pen permanent building dei, college building lapen administrative building, sonse boundary wall punon ba library punon, ongdung a-building ma nelitum ke sonat ta avelang, temporary side lang. Nangtum lang de theklong. Lasi alangli sitame prapjin pen nelitum aphan nang-inghon pen nelitum aphan sitame la kadokave nangkim nangrang aphansi choningrilo nelitum, jitu council aphansi chokhalo, nangkim pivekpo pu. Pen ning ta ning ta the ta thepiklo. Pen isi akeduk kesung abang lalo nelitum Daden education EM lo, Jogot Sing Ingti, alangli halaso ahut dak social freshers meet alangliphan alohi ason nelitum chophalo. Si alangli longle lang tekang lap kadokave, alangli thek tekang long pen dak ke college aphan ke kunu paide longle sufficient kali, dorplup kali. Dak ke ene patta along ke chiri 13 pulo sitame chiri pho throk vet. Lasi nangtum college aphan ke longle kaprek le chiri noi pusi nangpulo. Laso angbong pen nelitum chirilo. Lasi kedamtang aningkan along Land and Revenue EM sir Amarsing Tisso, pen Art and Culture EM sir Surjya Rongphar, lapen EM Mukut Mahanta, lapen nelitum local MAC Sorbon Kumar Telenga, lapen dak Forest Department pen ACF, lapen DFO, lapen ARO atum, lapen dak Deopani arat atum an kethe keding atum pen longle akhali adim nelitum langlo, Bornirja along. Hadak along le sitame khali lo, lapen nelitum aphan kadokave officially kam chiklem, nelitum officially kam chiklemlo. Lapen halaso arni EM atum abang pulo nangtum ram sitame chepan noi pulo, aram sitame chepanlo. Amat aphi abangke Borpathar Tea Estate amalik abang nangpulo lake. Laso longle ke chingvai nanglang. Nangtum jongsi laso aram chepanlo betul nangtum longle kagos do ma pulo, nelitum tame longle kagos ave amatsi. Nelitum aphan non ko ke longle kagos ave ko ke chepa ingtonkok pu amatsi nelitum abang ingtonkok. Lasi isi Land and Revenue EM aphan kachiningri abangke lalo. prapjin pen nelitum non officially kagos abang dak ARO office abang report tanglo, council alongsi Joint Secretary Tensing Rongpi alongsi dolo. Lasi laso file abang prapjin pen council along akam kachun pen land allotment abang ke Deopani College aphan prapjin pen nangpithek asonte nelitum Deopani College governing body lapen students community, students dak union abang ke ning arongpikpo. Athe nelitum dak abang ke adim aklong kachejangji asonlo, kepathu adim ta ave, kejui adim ta ave, lapen kedure dolo, lasi hadak nelitum longle longlo pu nelitum temporary sitame hem cheselam damsi nelitum hadak shift po pusi mo next academic pen ke nelitum mathapon. Amtereng pen Borgang kacheleng PWD atovarpi akele kaheno parpik ajok rat atum kacheleng kesung nang. Pinpur me ajat asai choklem chodamji sitame tovar abang keme kenangsot binong. Lasonsi non malom BJP rat chari asong atum kehangkong development pu alamthe ke konatlo. Rongso rongbot along tovar keme kacheleng longji ke aphi alamlo. Non PWD atovarpi jasemet Lengri pen Amtereng lapen Borgang kacheleng atovarpi akele kahenopik aphi anta PWD asaikam atum mate BJP rat chari asong atum langdun prong amek kave ason chekrongdet. Lahenlo ma development pu kehangkong ativi. Lasonsi pini pherangke atum kahumri dam ahut rat atum pen nangkaningjedun ke, labangso atovar ke lake ha ASDC ahut nangselam chot pen ke non an kasemar thekpon longlelang. Lasi Team Karbi Anglong keja Doctor Tuliram Ronghang alangli labangso rat kacheleng akesung pen prapjin pen nangsemar ponvek nangji. Athe lapuson tovar kaheno parpik ajok rat atum gari bike accident atum ta dopiklo. Lasi prapjin pen PWD asaikam atum aphan toi pen sai pacheklem pameji aphan sitame alanglitum pen choningri ponlo. Pulo, kardom, neli men ke Samson Ingti, dak Langsang Ingti arong amekar lo. Mane neli abang kachoningri dun kangtung abang ke lalo ho. Non tovar abang kedo kedam siksak ikpik alam abang ke laso tovar ke main road mate main theng atovar penak. Lake ha Boithalangso up to ha Guwahati mate dak Amsoi an kacheleng atovar. Jongsi laso atovar main road jongsi lason kaheno, bike chingkoi atum chingkoi, koi pletpet, koi wok wok pulang de lake. Rat aso atum ke kesung binong lo. Alam abang ke monit atum isi kejoi ke nangji atovar abang, abang ke lahenlo. Tovar jongsi mesenlo pulang te isi kejoi ke atovar lo. Lasi non neli nangchoningri dunji abang ke Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang abang ke prapjin pen la Boithalangso up to Amsoi an atovar kapamesenji aphansi choningri dun iklo. Alam abang ke la BSNL atum abang ta non lom abang ke pahut thu chot chot lo amat kaheno aputhak heno thu ong ong si kenelo. Alam abang ke laso tovar kabonai pu ke nelitum ke thekdun longlelang ha bihek pen ta. Ha aphrang bonai chot nang. Non nelitum thekdun longlok pen ke. Oh, halaso apor ahut ahisap lo bo. Neli abang thekdun longlelang. Lasi non kachoningri dun kangtung abang ke lalo. Isi ke mane tovar jongsi mesenlo pulang te pirthe ke kachingthur pusi chetheklongpo. Ni. Main ke keso ke-un-e ajat ta tovar mesenlo pulang te kedam ta prapchet. Kedo ta prapchet. Gari atum ta la-an hen chet. Non ke parni si nini vet arve na jang anta non tempo atum accident atum accident lo lapen ha bike atum ta humni humthom arpan dam abang damlo. Lasi thon, son thakthak si kibar lo. Non abang ke atovar masi obosta avepin lo. Lasi nelitum ahin pen ta Langsang Ingti arong pen ta choningri pu asonsi la Tuliram Ronghang CEM atum ta eson bak avarsai nangrap tha pu jalo nelitum abang ta choningri. Tovar main. Main road lo lake direct Hamren pen Guwahati pu asonsi, Amsoi an pu asonsi laso dak abang ke ha ASDC atum aphrang achari ahut, so sorkar ahut bonai chot pen so phijong ke avepin lo pu jalo. Badu a sorkar ta nangchejok je bonai nepin lang pu alam lo jo. Congress atum. Oh, lason pine kachongkoi ma slip aret ma lason arpan damjoi tangho. Son ta krepsai thoi son ta do dolo. Nelitum ke la, non nelitum do apar chet alom ta nelitum ta bag pen lok kevangsi aphi gari gorai thulo nelitum ta. Nelitum ta hadurong dam pulo. Anpar pu pasoi penglo jun. Lapu bang hala Jio pet, hala pu anghon ahin. Oh, BSNL anghon ahin nelitum ta pu pasoi choklo. Anpar aphi pensi na keroi si, kebag thusi, ansi la tovar keme achongvai thulo. Nelitum bang ta.